Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir çiftliğinden olacak. Birbirine yakışan çiftlerin güzel görüntülerini, mutlu paylaşımlarını umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.